tuaj na kwv tij Hmoob sawv daws. Muaj lub tsiab peb caug noj tag ces rov qab tuaj luaj teb, lub nphab pis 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 poog li no xwb na. Tuaj sib pauv zog ntws, tuaj teb los zem tib ntws xwb na, noj tsawg khoom ces tuaj sib pauv zog na. Hnub no peb tuaj coob kawg tuaj sib pauv zog luaj teb, los zem tib ntws na. Nyob li no mas kaj siab tshaj li os cov kwv tij. Nyob hauv nroog mas qhwv tshaj thiab nyuaj siab tshaj. Ib hnub nqis ntau ntau na yom, nyob toj siab no mas luaj teb no xwb lom zem tshaj. Sib pauv zog ntws luaj teb. Lub neej nyob toj siab no mas tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau txoj kev lom zem li no na. Coob coob tuaj sib pauv zog ntws tham pem lom zem tib ntws, tsheej hnub tsheej hnub tsis nco nkees li. Huab cua los huab cua zias zias lom zem ntws, cua tuaj npaum ntws lom zem nciag xwb, tsis nco nyuaj siab dab tsi li os. Leej twg tsis tuaj pom dua mas tsis paub txoj kev lom zem na. Luaj teb tag ces ho los muab tej cuam tej txuas hov lom zem ntws, hov kom nws ntse npaj noj su tsuag tsuag tas rov qab mus luaj teb dua. Nyob toj siab tsheej pab no sib pauv zog li no ces lom zem tshaj plaws li na. Tsis zoo li lub neej nyob hauv nroog es niaj hnub mus ua dag ua zog mus khwv tau luag, raug luag muab yus cem ub cem no es qhov kom ua qhov twg tsis yog ces raug luag cem. Nyob toj siab no mas lom zem tshaj txhua yam, yus ua yus li xwb tsis muaj leej twg pab yuam li na. Yus nquag ces ua, yus nkees ces so xwb. Nyob no mas thiaj toj siab, yuav tsheej pawg tham pem lom zem ntws. Leej twg los tuaj na, lub caij no yog lub caij peb luaj teb, ua liaj ua teb yog tib, teb yog rov qab cog nplej cog qoob cog loo, ces tab tom sam sim na, lub ob hlis ntuj. Ces yog lub caij tib cov uas maj ntxov no yog tau maj ntxov ntag, ces cov maj lig ces tau na, tab sis no yog peb cov npaj uas twb luaj ces pib luaj zom zaws na, ces tab tom li no. Lom zem kawg kiag. Tej tug me lau qaib dib no ces ib chim tsaus ntuj ces peb coj mus dib ntag. Dib qaib qus lom zem tshaj. Tej tug no zoo li no xwb tab sis dib tuaj zoo tshaj plaws tus qaib dib no na. Lam tseem cog lau mos na tus no, tus lau qaib mas ib xyoos xwb. Dib ces tuaj zoo tiag tiag. No nws tsis qua xwb, thaum sawv ntxov no qua me, qua zoo tiag tiag. Cov no yog ib co me nyuam qaib ntxim hlub, tshav kub kub ces los nkaum tshav ntuj hauv qab, pos tau dub xwb. Me nyuam qaib ntxhw thiab qaib cog thiab, ib co me nyuam qaib ntxim hlub xwb os. Nyob li no thiaj kaj siab no cov phooj ywg na. Quaj zom zaws ya zom zaws xwb. Noj su tag ces rov qab mus pib luaj teb na. Noj su tag ces tuaj zom zaws tuaj mus pem rau lub luag teb, npaj mus luaj teb xwb na. Li no xwb, tawm dag tawm zog li no xwb thiaj tsis muaj kev nyuaj siab os. Los hais tias yus tu siab rau yam yus muaj thiaj li tsis nyuaj siab no ces li no. Tej no yog qub teb ua xyoo tag los yom. Tuaj sib pauv zog. Hnub no luaj kuv li tag kis luaj koj li nag kis luaj tus tod li ces sib pauv zog tsheej pab tsheej pab no mas thiaj tsis nco nkees thiab luaj thiaj tag sai no. Yog yus mus luaj yus ib leeg xwb ces tsis txawj tag ces luaj dav dav ces luaj ntau ntau hnub mam tag ces ib co qhuav ib co tsis tau qhuav no ces yus thaum yus hlawv los nyuaj nyuaj thiab no na. Ces thiaj yeem sib pauv zog es luaj kuv li tsuag tsuag ib hnub ob hnub tag nrho ces luaj kiag koj li no ces thaum peb hlawv no ces nws thiaj, cov ntoo thiaj qhuav zoo ces thiaj hlawv thiaj kub zoo no. Peb kev luaj teb os na. Ntsuab xiab xiab. Lom zem tib ntws na kwv tij na. Kuv ntseeg tias ntev ntev tom ntej xyoo no, tom ntej no yuav tsis muaj leej twg luaj teb rau peb saib lawm. Qhov no peb tuaj luaj thaij no cia rau peb sawv daws tau saib ua dab neeg rau tej zaum me tub me nyuam yav tom ntej. Kuv ntseeg hais tias 10 tawm xyoo tom ntej no ces peb yuav nrhiav tej hav zoov li no luaj ces tsis tshua muaj ntag lauj. Ces tej no tias ua dab neeg rau peb khaws cia rau me tub me nyuam saib xwb. Tib neeg coob zuj zus ces teb ho tsawg zuj zus ces txaus tib neeg luaj zuj zus lawm no thiab tiag. Tuaj kev khwv nruab liaj nruab teb no mas yeej tsis yooj yim. Tab sis li cas los xij maj mam ua mus, xav ib co mus kawm ib co ua teb ces cov kawm tag lub no los mus nrhiav hauj lwm yam ua, cov uas tsis txawj ho kawm ntawv kawm ntawv tsis keej lub no ces nyob nrog cov laus ua liaj ua teb zov tej laus tau khwv ua zaub mov rau tej laus noj, maj mam ua. Tuaj zom zaws, lom zem tib ntws. Nyob li no ces nyob tuaj kaj siab lug xwb tsis muaj kev nco qab txhawj nco qab ntshai dab tsi li. Nej tuaj luaj teb no tas mas noj mov qab sim neej cov phooj ywg. Luaj teb tag no mas, los yog nej tuaj ua liaj ua teb tshav kub kub no sab sab tag mus txog noj mov ntse dej xwb los yeej mov qab qab, noj tau rau rau plab heev na. Zoo tiag tiag, cua laj ntxiag cua tuaj nplawm ntws lom zem tib ntws xwb os. Ces lom zem nyob toj siab ces zoo li no na. Peb ib txwm ua li no ces peb yeej nyiam li no yeej lom zem na. Pab no ces npaj nce rau nyias lub luag teb tib. Qhov no mas peb luaj no, peb luaj hauv no tag ces cov txiv neej uas muaj zog mam li nqa tauv tuaj ntov cov ntoo loj no. Thaum no mas yog peb tuaj luaj cov hauv tho taws no, tho taws no ces luaj cov taw, luaj cov no tag, cov ntoo me cov nroj me no tag ces cov txiv neej mam nqa tauv tuaj ntov cov ntoo loj loj ces thiaj tsis khuam kev thiaj zoo ntov no. Cov no mas twb yog ntoo me heev, thaum ub mas peb ntov cov luaj thoob luaj kawm xwb mas haj yam lom zem, tab sis ib yam no tsis muaj ces lam ntov cov luaj ncej puab loj zog no xwb. Cov no mas twb yog ntoo me, yog muab piv txwv rau yav tag los mas cov ntoo loj tshaj no. Mas ntov mas haj yam yooj yim, ruam choj ntov mas sib tw ntov saib leej twg txhob lub vau mas haj yam lom zem. Yog no tsis muaj ntoo loj rau sawv daws ntov ces muaj cov me me xwb vim tias tseg tsis tau xyoo ntau xyoo mam li tuaj luaj, ho tseg ob xyoo plaub tsib xyoo tej xwb yuav tuaj luaj dua lawm no ces cov ntoo thiaj tsis loj xwb os. Yog thaum ub peb nyob txheej laus thaum mas lawv ntov mas kaum tawm xyoo mam los ua ib lwm txog cov qub teb no ces cov ntoo loj loj na, luaj thoob dub luaj kawm tau. Yog no ces heev kawg plaub xyoos tsib xyoos xwb ces twb rov qab los ua daim qub lawm no ces nws thiaj li cov ntoo thiaj tsis tau loj heev. Luaj li no ces kuj tsis laib ntov kuj tsis nyuaj pes tsawg cov ntoo me li no. Lom zem tib ntws, nrov nqaj to. Ua tsaug ntau ntau na cov phooj ywg nej sawv daws soj qab saib lawm thaum pib los txog thaum xaus no yom, ua tsaug ntau ntau uas nej pab saib tshab nqa na. Ua tsaug ntau ntau. Ua hais qhov twg tsis yog thiab hais yuam kev qhov twg los thov zam lub txim ntau ntau pub thiab na cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo, ua tsaug ntau os.